Gitu amat sih, Opa. Diam lu. Jangan ngegaeng aja kayak anak kucing. Mantap. Ini saatnya nih. Rasain lo, Ma. Kawin lagi. Kecantikanmu yang tiada tara. Halo. Halo. Kenapa? Kenapa sih? Ya udah laku Ya semua. udahlah, udah laku semua. Lu kan juga tukang ngutang. Lu kan suka ngutang. Iya kan? Iya kan? Ya udah ntar gampang tinggal dijual lagi. Ntar kita jual lagi. Ya. Ya. Gitu aja nggak paham lu. Gitu aja nggak paham lu. Puisinya. Lu ngikutin gua telepon sih. Duh, piye iki? Kayaknya Dek Lisa isih nesu mbek aku. Piye ya? Kalau bini-bini lu pada ngambek, lu cuekin. Lu cuekin aja. Terus lu coba nyanyiin lagu-lagu kenangan ketika lu pacaran. Ning stasiun balapan kutha Solo sing dadi kenangan kowe karo aku. Ih, abang. Bising lah. Suara abang tuh fals. Ha, makan nih, makan, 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 makan. Lagu kenangan kita kan Didi Kempot, bukan Iwan Fals. Gimana ya caranya supaya si Oma nurut sama gue? Opa, kalau istri mau nurut, gampang. Bilang sama dia, Opa mau kawin lagi. Dia pasti takut tuh. Jangan, jangan. Nah, dia pasti nurut. Tuh caranya. Kalau gue bilang sama si Oma, kira-kira berhasil apa gagal ya? Kalau bini-bini lu pada ngambek, lu cuekin. Lu cuekin aja. Terus lu coba nyanyiin lagu-lagu kenangan ketika lu pacaran. Tapi kalau gue bilang sama si Oma, kira-kira berhasil apa gagal ya? Jadi Opa mau kawin lagi. Iya, kenapa? Berarti Opa nggak cinta sama Oma. Itu dulu. Sekarang berkurang. Apa Oma sudah nggak cantik lagi? Oma udah keriput ya? Itu paham. Tapi Opa nggak nyerein Oma kan? Ya kalau mau dimadu sih nggak apa-apa. Mau. Oma mau. Tapi Opa yang adil ya. Adil gimana maksud lo? 3 hari di sini, 3 hari di sana. Nggak bisa. Di sana 6 hari, di sini 1 hari. Itu juga Oma mijitin Opa karena capek. Oke dah kalau gitu. Oma setuju. Oma ikhlas, Oma ridho. Bagus dah. Kalau lu ngerti. Gitu amat sih, Opa. Diam lu. Jangan ngegaeng aja kayak anak kucing. Ini saatnya nih. Rasain lo, Oma. Kawin lagi. Kenapa kok ketawa-tawa sendiri? Kalau mau gila masih kecil, banyak yang prihatin. Oma. Sini duduk. Ada berita penting. Opa mau kawin lagi. Ngocak apa, Beun? Hah? Macem-macem bek singkok, ya? Mau kawin boleh, apa kana? Bedek tompesing seket ya. Ngerti? Saya bikin habis sekarang sampian kalau berani. Hah? Aduh. Kawin sana. Angkat kaki dari rumah ini. Nyah kau dari halaman muka saya. Bawa itu baju, oke? Aduh. Jalan. Aduh. Minggat kamu. Aduh. Apa sana? Gua nggak ngerti nih omongannya nih. Tapi gua tahu dia marah nih. Aduh. Hancur gua nih, hancur. Iya, iya. Iya, Oma. Apa Mami bilang? Jangan mudah terpengaruh sama rayuan laki-laki. Cukup Mami Jo yang alami itu. Maksudnya, Mi? Iyo, cukup Mami yang kemakan rayuan si Papi. Mami berarti dulu nggak cinta ya sama Papi? Iyo, awalnya. Lama-lama cinta mati. Ya, Mi, Monik bakalan hati-hati. Nggak bakal kemakan rayuan cowok, apalagi sama Kak Bimo. Halo, Sam. Kerja kelompok. Sekarang? Di rumah siapa? Oh, di rumah Yuni. Ya udah, aku sekarang ya. Iya, iya. Nih, Monik mau ngerjain tugas kelompok dulu ya. Siapa yang antar ngana ke sana? Kak Bimo. Tadi ngana bilang bete sama si Bimo. Sekarang minta anterin si Bimo. Bagaimana ngana jadi anak zaman now udah konsisten? Emangnya Mami mau nganterin Monik? Ya sudah sana-sana sama Bimo, sana-sana. Anak zaman now. Dit, lu kenapa? Bimo, Anda tahu tidak? Ternyata Bu Rahma lebih memilih lelaki yang lebih tua, yang sudah matang katanya. Bimo. Sama kita, Dit. Monik ngambek sama gua. Gak mau ketemu lagi sama gua. Berarti kita senasib, Bimo. Iya, Dit. Bimo. Monik. Ngapain kesini? Kak Bimo, Monik minta maaf ya. Iya, Monik. Kak Bimo juga minta maaf ya. Kak, anterin Monik yuk. Mau ke rumah teman. Siap, siap, siap. Sekarang. Ya sekarang atuh. Ayo, ayo. Tadi tunggu. Hai guys. Halo, Bimo. Bimo, apakah Anda mau pergi sama Monik? Emang? Asal Anda tahu, Anda itu dimanfaatin sama Monik. Asal Anda tahu ya, berarti gua ada manfaatnya. Daripada lu nggak ada manfaatnya. Ayo. Bimo. Ini gerobaknya nih. Ah, no dia no. Bapaknya si Imut. Ah. Pak D, sampean tuh gimana toh? Gara-gara sampean rumah tanggaku hancur sama rumah tangganya Opa juga hancur loh. Ngapa jadi gue yang disalahin? Lu aja kali yang kagak pengalaman. Gimana cara nyetir bini? Begono. Semua yang Pak D ajarin ke kita tuh semuanya malah kita tambah runyam. Iya, mana sih lo? Lo. Halo. Assalamualaikum. Iya. Iya, Mah. Iya. Iya, Babe salah. Iya. Bapak Nyimut, itu tadi bininya yang telepon. Hah? Itu sok-sokan ternyata takut juga sama istri. Sok-sokan ngasih tahu kita buat ngelawan istri. Gak taunya sama aja. Sama apaan? Pengabdi.